Warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya musolmanor bái boin ókkol, murubbi ókkol? Acá gorí onora gom asó, alhamdulillah, añí gom así. Aijja uggwá onorar muúntu beca beci important program loiyóre házir óiyi. Program ibá óilde kiyán hoilé, Bormar decór foreign minister Aung San Suu Kyi ehón ICJ court or mazé zaiyóre Rohingya musolmanor uldha tokorir ókkol gorér goi, Rohingya musolman ókkolore genocide goijjé de no, en hoiyóre inkar gorér goi, military ókkolore basaibolla buliyóre kucíc gorér. Tóile Aung San Suu Kyi ye Rohingya musolman ókkolla uldha gorér, kintu Aung San Suu Kyi r baf accíl de íba endilla ki koum adde dórmo forok goittó, en hoiyóre kissú manúic ókkole sual ókkol gorér, héndilla telifón ókkol mariyóre personal or mazé fusal gorér. Hétolla buliyóre aijja Bormar decór uggwá leader zibá niki Aung San asé, Aung San or babote kissú history ókkol boyan gorá zaibo. Acá gorí onora zedún Rohingya musolman bái boin ókkol asó, onora cúndor goríyóre asé añárar program ore saiba de yíanore. Foila sátor mazé Aung San hoó de íba uggwá hondilla manúic accíl, añára saiyó. Aung San e zehón Bormar decór mazé military general or zimmare adai gorér, zimmare adai gorér de time or mazé ek dinna íbar fúañti ar uggwá bodyguard accíl, íbar uggwá tabbi accíl, zibáre niki Ne Win hoitó. Ba Ne Win hoó de Bormar decór dictator Ne Win no. Íba uggwá sare sara kitab lekító de, Aung San or fúañti tákito, íbar nam Ne Win. Hítara duní zon ek dinna ítar Aung San or góror mazé bát hádde time or mazé Aung San or bouwe hítarare anda salon diyóre bát diyé. Toi anda salon diyóre bát diyé de time or mazé Aung San e bát ente dui tin gorac háiyóre uçí giyói. Salon e gorí moza no óiyo. Uçí zaiyóre hítara office or mazé giyói, office ot zaiyóre zehón duijjó óiye Aung San ottu búk laiggé. Toi Aung San e tabbere hoó de Ne Win ore, hoó de tottú thiañ asé né? Thiañ táile añára mane musolmanor duanor mazé zaiyóre ruthi loiyóre, dhail loiyóre háiyum goi, gusso loiyóre háiyum goi. Toi hétunor mazé sare sara zibá Ne Win accíl kitab lekóiya, Aung San or tabbe, hítattú thiañ nái. Íte thiañ no táileyó asé en hoiyé. Toi asé en hoiyóre hítara asé Rengumor mazé musolmanor duan ekkánot giyé, zaiyóre hoó de añára ruthi loiyóre, mane gusso loiyóre háiyum de, háiyóre baade zodi toré thiañ diyé né, Aung San e fusal loile tui thiañ diyé en hoic, mor añáttu aijja thiañ nái, toré añí aijja háilaiyóre dim bái, añí duainna mainní. Toi maniyóre hítara cúndor gorí hána tána ruthi tuthi háiyóre baade aizar goi de ottór mazé Aung San e fusal loi thiañ diyé né, diyé. Duainnattú fusal loi diyé en hoiyóre tará neeli aigiyói. Tóile Aung San e de asé ruthi loiyóre, illa dhail loi, gusso loiyóre beca beci fosón goittó. Aijjó to Aung San moijjé de din íba óile ar Aung San óiye de din íba banaile aijjó de hítara héndilla ruthi ókkol, dhail ókkol rañdíyore héndilla tará, tarár rosom mozin tará fatiya gorá. Tóile Aung San ottún góror mazé anda salon di kiyólla bát há foijjé en hoilé kitab íbar mazé lekédde, Aung San or history lekédde kitab íbar mazé. Aung San e zehón military general or zimma óiye, tar góror mazé dhoóñr dhoóñr manúic ókkol, gorba ókkol ege zaiyé. Tóile Aung San e zedún niki tole for thiañ faitó, rate for thiañ faitó, híin loiyóre bazar sazar háiyóre kulai no faitó de, hétolla buliyóre anda diyóre bát há foijjé de en hoódde. Tóile hé time or mazé zodi Aung San e honó uggwá maincóre business goríbolla, tejara goríbolla buliyóre ekkán uggwá sign dile bout thiañ faitó. Toi ar de asé zibá niki budget or babote zimmadar asé, hókumotor zimmadar, híbattúno hísab pice gorí sage thiañ lager en hoi budget ottúno loi faitó. Kintu buicó Aung San e ziín niki tolob faitó, tolob or thiañ baade decór budget or thiañ ek thiañyó no dito. Toi há foilla anda salon di bát háito, en hoiyóre de asé, háito mogor de asé, héndilla decór budget or thiañre no dito, en hoiyóre Aung San or history mazé leikké de kitab íbar mazé héndilla goríyore leikké. Toi Aung San time híbar mazé táito de gór híyan Aung San or gór no, uggwá rahám goríyore, ador goríyore, Indiyala maincé táibolla dil de, en hoiyóre kitab íbar mazé leikké. Tóile Aung San hoó de híba uggwá foila sátor mazé endilla hotá, endilla uggwá manúic zibáye niki nizor faida no tuaitó. Nize tuan gorí de híyan no tuaitó. Tóile híyar baade Aung San e ebela Bormar decór mazé koum adde dórmo forok goríyore hókumot goijjé né, endilla koum adde dórmo forok goijjé né, inor babote ekká añára sai. Buicó Aung San e hámica egeza Bormar decór bútore ze dhoilla koum asé, bekkúnun ek dhoilla right fa foribó, endilla hoóat tákito. Híte moribar 6 mac, 7 mac hánik age 1940 bosór híbar lasor mazé Rengumor hólor mazé uggwá dhoóñr meeting goijjé, conference goijjé. Meeting híbar mazé híte Bormar decór bútore ze dhoilla koum ókkol asé, koum ókkol inore Decitta kard dite koum ar de dórmorore darmodar goríyore de de no, decór bútore asé de koum ókkol beggúnore ek dhoilla decittar kard diya foribó, en hoiyóre híte boyan goijjé. Tóile híyar baade híte aró endilla boyan goijjé de, Bormar decór bútore ziín niki hár dórmo mane de hár koum ókkol asé, hítarattún dec yíanor mazé zodi táibolla moncá tákile beggúnore ek dhoilla decitta kard diya foribó, beggúnore ek dhoilla right diya foribó, en hoiyóre híte mitin híbar mazé boyan goijjé. Tóile híyar baade Bormar decór mazé azadi no faite, endilla Pakistane azadi no faite, Arkan state or mazé beci issá Rohingya Musolman ókkol asé de hétolla buliyóre Arkan state ore Pakistanor hékule faldai dibolla buliyóre Pakistanor mazé abas ókkol der. Mamela yíanor babote Bormar decór hókumotor torfóttun Aung San ottún matá hár. Yíanor zoriya híte beca beci bafer. Bafiyóre baade Bormar decóttun Rocid hóde híbare Pakistanor mazé de feçáiye. Pakistanor mazé de feçáiyore kamiyab no ói baade 1947or mazé Londonot Aung San e azadilla buliyóre Italy loiyóre habos foitto zadde thaimor mazé Pakistanot goille, Indiyar mazé goille. Tóile Pakistanor mazé goille de thaimor mazé Pakistanor president Jinnah loiyóre dol óiye. Pakistanor president Jinnah loi dol óiye de thaimor mazé Arkan state or mamlar babote dunizone mocuwara goijjé. Dunizone mocuwara goríyore Bormar decór zibá niki Aung San asé, íte beca beci norom gorí hoiyér ar Jinnah ye hoódde háir tók tóile añára de asé ziyán niki Arkan state asé, híyan añárar hókumotor mazé no golaiyum, híyan tor hókumotor mazé gola goi, en hoiyóre elan goijjé. Elan goijjé ar boice Aung San beca beci kúci óiyore hétunor mazé de asé Jinnahre beca beci cúkuriya adai goijjé. Cúkuriya adai goríyore baade tui uggúa bála lidar en hoiyóre tarif goijjé. Tarif goríyore Arkan state or mazé zedún Musolman ókkol asé híinore añára ador doya goríyore nizor bái boinaindor dilla goríyore tákiyum en hoiyóre boice Aung San e thaim híbar mazé elan goijjé de yían 1947 Januarir 10 tarikor mazé Ingilícor Burma News buli hoiyóre hóbor asé de híbar mazé leikkíl. Tóile boice Aung San e hámica hoóat tákido de hondilla Bormar decór bútore ze dhoilla koum ókkol asé, beggún ek dhoilla ówa foribó. Hítar hotár mazé aró ibá naingenda, e naingenda, piu naingenda héndilla honó forok no accíl. Kintu boice Aung San e decóre hókumot gorí no fare, azadi faibar agottú boice Aung San mori giyói. Héndilla boice Aung San ore fonná forail de uggúa thór, thór híbaye eddin boice Aung San loi dol óiye de thaimor mazé Bormar decór mazé zibá niki Buddhist dórmo asé, Buddhist dórmore naingendo bata en hoiyóre añárattú mani luwa foribó, híbare naingendo bata buli hoiyóre decór mazé elan gorá foribó. Mani híba Bormar decór dórmo en hoiyóre elan gorá foribó, híbare Bormar decór dórmo buli hoiyóre mani luwa foribó en hoiyóre Aung San ore hoiyé. Hétunor mazé Aung San e híbare hoódde, "Tuñí añár ustad thík asé, kintu one de asé siyasoti mamela ókkolor mazé dohól no óitto." One hoódde híba mozin goillé Bormar decór mazé oinno dórmo maniya koum ókkol hín beggúnore háisfata goríyore emikká félai zibán óibo, híinore añára no manidde, kobul no goridde héndilla óibo. Toi ziín niki Bormar decór mazé héndilla Musolman, Kiristan, Hindu ókkol iín Bormar decót asé de bicí lamba thaim loiyóre, bút operar háttot loti híyar thaimot lotiyóre hítara Bormar decór mazé asé de. Aijja zodi añára Buddhist dórmore naingendo bata buli hoiyóre mani loi, attiyamme furu furi fili hétunor mazé de asé oinno dórmo mani ókkolore añára de asé honó kessú dan no dide hítarare háisfata gorí emmi eddikká félai de héndilla óibo. Toi ettor ham yían añárar decór mazé gorí no faijjum en hoiyóre boice Aung San e de asé thór híbare héndilla juab dil. Boice Aung San mori gileyó, boice Aung San or fúañti, boice Aung San or siyasotir babote partner accíl de, unuye azadi faiyé. Unuye azadi loiyóre baade Bormar zibá niki Aung San ottún ereda accíl, e ereda mozin Arkan state or mazé zedún Rohingya Musolman ókkol asé hínore thaireta mani loiyóre, bacinda mani loiyóre, decór hók ful diyóre, onora beggúne zano, rediyuttún añárar Rohingya zuban loiyóre hóbor foijjonto hoito, gana foijjonto gaito. Tóile yar baade 1962 or mazé Bormar dictator Ne Win e power ore hárai loiyóre baade Bormar decór mazé ziín niki thaireta ókkol asé híine gorí fare de hár ham ókkol thaireta no de híine gorí no faribó en hoiyóre Ne Win e de asé ei thaim íba loti cúru goríyóre koum adde dórmo forok gora cúru goijjé. Hé loti koum adde dórmo forok goríyóre aij foijjonto policy íba estemal gorát asé. Bolke policy híba Ne Win e goijjíl de híyattún aró ehón beca beci mozbut gorí félaiye. Toi hétolla bóliyoré Ne Win e goijjíl de policy híbaré aij foijjonto Bormar decór hókumot ókkole, military ókkole estemal gorí aiyér de hétolla bóliyoré Bormar decór mazé koum adde dórmor fozat no furadde. Zedin niki hítarar policy híba bodoli zagói, hédin Bormar decór zin niki koum adde dórmor dormiyanor mazé forok gorédde fozat ókkol asé, híno furai zaibói. Tóile acá gorír, añárar video saiyóre Bormar decór leader Aung San Suu Kyi ibá uggwá hondilla accíl de, keén accíl de, yián onora saf saf goríyoré buzí faijjó bóliyoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.